haib no lawm. No yog txoj kev tuaj mus da dej lawm, fab tiag tiag. Tuaj mus da dej pem no mas kab mas quaj nrov tsuam li no mas tsis tau luag kiag lawm. Ces tom lub tod los da los? Yog no da thiab, yog no los tseem da thiab. Tseem tab tom muaj ib co phub xaum tuaj txog nav thiab. No yus laj nqa los da tom koj heev as. Kuv ces kuv tsis da lub hauv no xwb ntag. Lub no na, lub no los laib pom. Da lub no oos. No yog tus dab laug coj los yug nws quaj, quaj tau kho siab tas tas li. Lawv pem koj laj laj ces los, es cas ces lawv los da ntawm no. Lub txiv tuaj kuv pub, da lub no, lub txiv me tuaj. Pas dej dais, cas ho tsis nqa ob daim ntsa tod los tuam rau pem no. Da pas dej zoo no, peb mas haib tas tas. Lam da. Da tsuag, tsuag kuv mus ua ntej. Laiv os. Tsis tiag mas ib chim kuv tseem coj rau tij saib no. Ho yog laiv ne, koj mag haj yam. Laiv ho twb tig rawv ntawd ho. Dhia thiab, dhia nas this thiab. Tias dab tsuag, paub tias tej no neeg coob npaum no, hluas nkauj los xav tuaj da tib si teb chaws no. Tsuag tsum muab tooj tuaj tau ho. Me ntsis xwb yom. Kom dev qhua los. Ub yom. Tej no kuj da dej khwm kawg thiab. Kuj haib kawg. Tig loo rau nram peb lub zos hais tias Tsuas Luv, zoo saib kawg thiab ho. Cas tsis quaj las. Tiav lam thaij ntuj ha. Da tsuag laiv ntag ho. Ua tias mus ua teb ib hnub no pog hmoov kub hnyiab. Kuv los thib ntoo tav su no pog hmoov ntoo tas da tsuag. Ces kuv coj mus tham hluas nkauj. Ub, tab koj muaj poj niam kuv tsis coj ho. Tsam tij muab kuv ntaus. Kuv mus kuv thiaj li. Niam, tsam ib chim neb neej piam. Thaij txhua qhov tib si. Leej twg tsam nplua kuv na, thaij saib na, thaij duab saib na. Thaij hu. Peb cov nav thaij a, twg tsis keej thaij tuaj ntiav kuv thaij ne. Ces da tsuag wb yuav mus tsev, wb yuav ua nam. Yuav li ntawd. Lub hauv hav puag pem no yog lub hauv hav lawv hu hais tias yawg zaj dawb nqis pem no los, nqis los rau sab nram no lawm. Los rau yawg Zaj Ntsuab sab tim no. Lub zos no yog ib lub zos Hmoob uas zoo nkauj kawg nkaus li. Lub hauv hav puag pem no los yeej zoo. Ntsia los mus rau sab puag tim no, no yeej muaj xyoob muaj ntoo, kev mas liab ploog ploog rau ub rau no xwb. Muaj cov tub ntxhais coob kawg nkaus li. Cov tub ntxhais nyob hauv no tib co tawv tawv xwb, xav sib ntaus nkaus xwb. Yog leej twg tsis tawv txhob tuaj. Ho lub roob tim no hu ua roob kho siab. Yawg ntawm no yog yawg uas zoo nraug sab plaws nyob rau hnub no, kuv coj tuaj xam phaj rau hnub no. Kuj yog ib yawg uas zoo nraug tob tshaj plaws nyob rau ntawm peb lub zos no. Yog koj tsis ntsia khav, yog tsis pom yawg qhov zoo nraug, tig tuaj tom no seb, yawg no ces zoo nkaus, zoo npaum nkaus li yawg Obama uas nyob Thaib teb, ntaus ntaus nrog yawg Amelikas uas ntaus pob txha ntxwg ntawd. Yawg no ces zoo nraug npaum ntawd na, zoo nraug tiag tiag lawm. Yawg no zoo nraug tiag tiag lawm, yog nej tseem pom yawg zoo nraug tom ntej zog no ntxiv, yawg tam no zoo yuav luag cuag kuv ntag, kuv tseem zoo nraug zog ob yawg no thiab. Yawg no zoo nraug tiag tiag lawm. Tau nyog na, yog leej twg nyiam tus phej Hmoob no, sau ntawv los rau kuv los yeej tau. Tus no yog ib tug phej uas zoo nraug tshaj plaws nyob rau ntawm peb lub zos no. Tseem yog zoo nraug hoo thib ob ntawm kuv xwb. Tiam sis mas lub roob tim nws sawv tim nrab qaum tid yog hu hais tias roob kho siab no. Kho siab thiab kho raum tib si, yog leej twg kho raum los yeej zoo, kho siab los thiaj yam zoo thiab. Yog ib lub roob uas zoo nraug npaum nkaus yawg no thiab na. Yawg no lub npe hu ua Phu Oos no na. Lub npe nrov tiag tiag, nrog rau tus neeg los yeej zoo nraug thiab. Zoo nraug kawg nkaus li na. Peb lub zos no muaj tib co tub hluas zoo zoo nraug xwb. Yog leej twg xav paub, sau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam li qhia. Peb lub zos no, hauv zos xwb los yeej muaj xyoob muaj ntoo ntsuab xwb xiab li no. Nyob nrog tej zos yeej cog tau ib co txiv noj hu ua txiv maj mab no nyob rau hauv zos, qab kawg nkaus li, ntau kawg nkaus li thiab na. Lub zos no na, cog tau txiv hmab txiv ntoo, thiab kuj yog ib lub zos uas roob hav loj kawg nkaus li, xyoob ntoo tseem ntsuab xwb xiab li no xwb. Tsis pub leej twg ntov ntoo li, yog leej twg ntov ib tsob nplua li 10 lab ntawd, ces ua rau tib neeg tsis kam ntov ntoo li, tseem cog xyoob ntoo ntxiv thiab. Ho yawg no ces yog yawg huam nab zoo nraug tshaj plaws uas hnub no kuv coj tuaj xam phaj rau hnub no. Hnub no yog ib hnub uas yawg kam tawm ntsej muag rau nej saib xwb. Tsis li ntawd nej tsis pom yawg lub ntsej muag zoo zoo nraug no li na. Dhau 10 xyoo dhau los no yeej tsis muaj leej twg pom yawg lub ntsej muag zoo zoo nraug no li. Nyuam qhuav pom hnub no nkaus xwb. Tig tuaj pem no mas xam phaj mas tias peb cov no zoo nraug txog lawm, tsuas yog cov tawb kom diav xwb, poj niam yeej los txhua lawm. Tos me zoo nraug mus no na. Yog leej twg pom pab nyiam tus phab ej no thiab na. Tus phab ej no kuj yog ib tug phab ej uas zoo nraug tshaj plaws nyob rau peb lub zos no, tab sis zoo yuav luag cuag kuv xwb. Kuv tseem zoo zog yog phab ej no na. Nrog rau pab npua tom no thiab. Pab npua tom no yog ib pab npua uas noj ntau heev, tsis muaj leej twg pub rau noj li. Li no xwb txaus lawm. Tsaus ntuj yom. Sab tim no yog lub roob kho siab tshaj plaws nyob rau ntawm peb lub zos tsuas lub no. Nrog rau cov npua hauv no tib si. Cov npua hauv no yog leej twg yuav ib tug 50 lab mam li muag. Nqi tshaj ntawd tsis muag, yog ib co npua toj siab uas qab heev. Leej twg tau noj ib daig lawm, yog muaj hnub nyoog nyob li 100 xyoo tsis tuag. Qhov haib mus no lawm thiaj saib as. Yog leej twg tau noj peb cov npua toj siab no lawm, 100 xyoo noj tib daig xwb nyob 100 xyoo mam li tuag. Yog tseem noj tag nrho tus loj loj tod thiab, 200 xyoo mam li tuag na. Tus nqi kim heev, yog leej twg muaj nyiaj ntau mas tuaj yuav, muaj nyiaj tsis tau txhob tuaj, peb tsis muag rau. Ho lub zos no tus nqi raug li 50 lab xwb, yog leej twg muaj nyiaj ntau tuaj yuav los peb yeej muag tib si. Muag tag nrho lub zos no. Tej vaj tej tsev tsis yog kuv li los kuv yeej muaj peev xwm muab muag rau nej tag nrho tib si. Yog nej them nyiaj txaus rau kuv lawm na. Nrog rau pab me nyuam yaus nyob ze ntawm kuv no thiab. Yog muab pab no muag rau nej tib si, yog nej yuav coj mus pub mov. Pab no noj mov loj heev, ib leeg noj tas ib hnab dawb, ua rau kuv yug tsis tau li lawm. Kuv thiaj xav muab nws muag. Lub zos no kuj yog ib lub zos uas zoo nraug kawg kiag li. Muab lub hauv hav puag pem no los rau sab puag tid, ho sab tim no ces yog lub roob uas lawv hu hais tias roob Caj Qaum Zaj, yog tus zaj ntsuab uas khiav los mus rau sab nram no lawm. Ho lub roob pem no yog ib lub zos Hmoob nyob rau sab Noom Hej na, yog ib lub zos uas zoo nkauj kawg nkaus li. Nroj tsuag los ntsuab ho xyoob ntoo los loj siab ntsuab kawg nkaus na. Hauv zos los yeej ntsuab xiab npaum nkaus li yog hav zoov nkaus xwb. Kuj yog ib lub zos cog tau txiv nyob rau hauv zos ntau kawg nkaus li, nrog rau tej tsawb tib si. Lub sab tim no yog lub roob kho siab na.